Hello. Venu you Hugh, croeso I upla, bobi hook do baby. Granda, Rukla, Bobby, Hope to Baby, Adana, CD, yr ail CD, a bit disc bonus. Ydych chi'n gallu gweld fi fyna? Dwi ddim yn gallu gweld chi o gwbl. Mae rhaid fi drio roi'r sgrin mlan yn llawn. Gobeithio bod chi'n fy nghlywed. Dwi'n meddwl eich bod chi'n fy nghlywed. Gadewch chi fi drio roi hwn ddisg llawn. Mae'n ddydd llun. Dwi'n newydd ddod o'r gwaith. Felly mae'r stereo wedi ei leoli yn addas. Mae yna haenen uwch i'r meicroffon. Mae'r stereo ar fi'n chwarae rhywbeth ar saith modfedd o'r saith sengl sydd wedi un, dau, tri, pedwar, pimp, chwech, saith sengl sydd ddim wedi cael eu chwarae ar wpla o'r blaen. Roedd Tynol Tywyll a datblygu yn ceisio cael ei hail chwarae, ond dydyn ni ddim yn mynd i wneud hynny. So, mae'n ddillun chwefro'r seithfyr yr ugen, mae'r bywyd yn llawn,
Mae'n beth hyfryd iawn cael ymlacio. Mae bywyd yn cynnig i bwysau ac mae'n bwysig onid yw i anghofio'r pwysau yna i roi nhw mewn persbectif a chyd-destun. A'r cyd-destun ar hyn o bryd yw mod i'n llwgu a dwi'n bwyta gorffen fy mrecwast, sef uwd a ffrwythau wedi eu rhewi a wedyn eu dadmer. Wedi eu rhoi dros nos, dwi'n meddwl mai ceirch dros nos yw'r enw unfed ganrif ar hugain amdano fe. Da ni'n mynd i chwarae sawl CD. Mae gen i gymaint o CDs i chwarae, a hyw dydw i ddim wedi clywed. Esgusodwch fi am siarad wrth fwyta. Anghwrtais. Ond allai ddim chwarae Donald Fagan, cos geif hwnna ei dynnu lawr. O'i album e, Morph the Cat, dwi'n meddwl ydi a. Os dwi'n gallu gweld e ar hyd yr ymyl y CD fan hyn. Mae gymaint o CDs yn cysgodi'r wal nawr. Maen nhw'n, dwi'n siŵr fydd neb yn gallu clywed dim byd oherwydd maen nhw gymaint o CDs yn atal y sain rhag dianc. Ond dwi wedi cael nhw am brisau gostyngol. Nid gostyngedig, hew. Dwi fod yn gostyngedig. Mae'r prisau yn ostyngol. Little Boots. Hands. Mae hwnna ar gael i fi. Just yr enwau sydd yn taro fi nawr. Mae gen i fy ffefrynnau wrth gwrs. A y holl syniad hwn yw gwrando ar gerddoriaeth dydyn ni ddim wedi clywed o'r blaen. OK? Wedi dweud hynny, dwi wedi clywed y Super Furry Animals o'r blaen. Ond fes ni ddim yn gallu dweithio chi sut mae Chris T yn mynd er enghraifft. So dwi'n mynd i roi e ar yr ochr gyda'r llun. Nawr dwi ddim yn gwybod pa gan sy'n mynd i ddod yn gyntaf. Ydy hwn yn 45 neu'n 33? Siwr o fod, 33 nab o fi. Dwi'n mynd i wasgu start a dyn ni'n mynd i gael y stereo i chwarae fe'n uchel. Oherwydd pan bod pobl eraill yn y tŷ, dwi ddim yn gallu chwarae fe'n uchel, nac ydw. Gadewch ni weld os yw'r bianedd yn gywir. Nac ydw. We'll be right back.
trienni bod y gân yn diflannu gyda'r drymiau yn mynd yn wyllt. Dwi'n siŵr mae cyfyngiadau feinil sy'n cyfri am hynny, ond gadewch i ni edrych ar y clawr. Nawr te, mae hwn yn fy nysgu sut i edrych yn fanwl yn hytrach na crafu'r wyneb neu llithro'r hyd yr wyneb. Beth am i ni fynd yn ddyfnach ac edrych ar yr darluniau sydd yn y darlun hwn. Ydw i eisiau dod ar peth yn agosach at y sgrin? Bennau, reit, dwi'n mynd i chwarae Turin Breaks o'r brif CD tra bod fi'n edrych ar y clawr. So mae gynnu ni bonus disc organ yn degeg gan Super Furries o'r EP Llanfair Pwll Gwyngill Gogerych Wyn Drobwll Llandysilio Go Go Goch yn y Gofod in Space EP. Gafodd hwn i ryddhau yn y flwyddyn 95, falle. Gadewch ni edrych os oes dyddiad. A wrth gwrs mae hyn adleisio sŵn ffair coffi pawb, gorwlywyn yn cynhyrchu, sŵn popaidd, does dim dyddiad arno fe, nagas, wrth gwrs. 96 fyswn i'n dweud. O'n i wedi hen ddiflannu o'r sîn bop Cymraeg erbyn hynny. Turin Breaks, Ether Song yw'r album. A Turin Breaks bonus disc yw hwn. So mae hwn yn ddi, mae hwn yn wyn. Tebyg i glawr Super Furry Animals. OK. A mae'r record mewn fan hyn nawr, so dwi'n mynd i symud o'r gadair foethus hon a dangos y llun i chi, a wedyn erbyn i ddiwedd y gân Turin Bridge. Nawr, unwaith eto, band, dwi wedi gwarthrogi Super Furries trwy gyrfa nhw, ond dwi ddim wedi mentro i Randon Ofalus a Turin Breaks. Felly dyma'r gân gynta o'r album. Ether Song, a enw'r gân yw Blue Hour, yr awr las. Thank you.
Fi'n diffodd y gân, ond mae'r gân wedi gorffen just mewn pryd. Dwi'n cadw'r sŵn ma lle allai siarad drosto fe a swnio fel DJ, a nawr mae wedi gorffen. Dyna Turin Breaks. If I was a farmer instead of a faker, if I was a reeler and not just some raker. Raking through a memory that doesn't belong to me, just someone I could have been if I only kept walking. Have another drink, my son. I dyma, o'n ac i average man yw hwnna. Oh, prat. Falle bod rai fi rando ar hwnna nawr. OK, Blue Hour yw... mae'r geiriau mewn cilch. Oh, bwys bach. Oh, let the sun be done. Let the air wash the city clean. Oh, let the blue hour come for everyone. Pace of this place slow down, da. Suits throw your phones to the ground, gwych. With the blue in you, in your lungs, begun for everyone. For everyone, the sun, we all need some. Time to go fishing. Real screaming. For all the weary souls, the endless song for everyone. For everyone, this song, we all need one. Da iawn. Wel, mae'r gân wedi gwella ar ôl i fi ddarllen y geiriau. Roeddwn i'n clywed Radiohead yn y drumbeat ac yn yr ymbil yn y llais. Tom York yn dod trwodd. Ond dydy hwnna ddim i ddibrisio'r gân. Pa flwyddyn oedd hon? Dwi'n meddwl, os ni'n tybio, mae rhywbeth o'n 96 yw e. Naci. 2002. So oedd Radiohead wedi hen recordio Fake Plastic Trees a chyneuon oddi ar The Bends, sef i cyfnod mwyaf dramatic lle daeth y cyneuon ma yn fyw gyda'r sŵn a'r ymbil yn y llais Tom York. Nawr oedd hwnna yn llawnach yn doedd yn llai cynnil, ond yr un mor afeilgar. Mi allai di ddweud bod e wedi golchi drosto fi ar ôl amser, oherwydd un donedd yr alaw. Ond fel agoriad, o'n i'n hoffi'r cyffyrddiadau ar y gitar, lle oedd bylchau yn ymddangos, nath hwnna dynnu fi mewn yn ddigon da. OK, traed pai trio efelychu Justin Hew. You're listening to Upla Bobby Hockdu. I've just said that the first song from the Ether song album by Turin Breaks reminded me of Radiohead, but it still pulled me in. It made me want to hear more, which I will do. I've always had a negative opinion of it, for some reason, but this is the beauty of buying a CD for 20p. You got nothing to lose, so you take a chance for 20p and you get a bonus disc as well, which the first song was 5 Mile, These Are the Days, which I liked because there's no lyrics included, but these times are indeed driving us all into a quandary, unless of course we have an anchor. I have an anchor that keeps the soul steadfast and sure while the billows roll, fastened
to the rock, which cannot move, grounded, firm, and deep in the Saviour's love. Amen. Nesa bydd Ceris Matthews ar CD o'i album cynta unigol, Cock a Hoop, ond ar vinyl yn gynta, dyma Jellyfish, dwi'n mynd i droi y single round, un o fy hoff bands Jellyfish, petawn i'n chwarae fy hoff CDs i chi heddi, fydda Jellyfish Spilt Milk yn un ohonyn nhw. Ond dyma'r single, mae'r ddwy gan yn dod o'r Spilt Milk, felly dydw i ddim yn gwybod pa'n sy'n mynd i gael ei chwarae. Dwi yn meddwl falle bod New A Mistake yn fersiwn arall yn hytrach na'r album, y fersiwn sy'n ar yr album. He's my best friend! CD, dwi'n methu ffeindio fe, dylai fe fod yn gwbl amlwg ble mae e. Ond am ryw reswm, dydy e ddim i weld yn y lle cywir. So dwi ddim yn gallu darllen y geiriau. So na i esgusodi fy hun rhag bod yn feichus. Ymlacio hiw, paid y streinio dy lais.
Rydych chi'n gwrando ar Wpla Bobby Hawk Dw. Dyna i chi. Nach trwy cyntaf i glywed y piano fel piano yn y gân yna. Mae gymaint o atgofion a phrofiadau ynghlwm â'r album yma. Mae'n anodd iawn i fi fod yn wrthrychol amdani. Ond dyna B-side, a single New Mistake. Ffeindios i hon, dwi'n siŵr mewn siop ailaw. A petai e yn album. Dwi'm yn gwybod beth yw pwynt prynu hwn, ond dwi newydd gael bydd mawr wrth rand ar hwnna. Mae'n swnio fel rhywbeth arall. Mae'r sain yn fwy crisialaidd, mae'n fwy miniog, mae'n llai... Hynny, recordiwyd yr album ar offer analog. Mae'r stereo yma, dwi ddim yn eithriadol o sophistigedig, a mae o fel gwrando ar feinil yn yr 70au. So dyna mae hwnna'n brofiad buddiol iawn, a mae jyst clywed ynghyd-destun can unigol. Fel o'n i'n dweud, mae'r atgofion am hwn, am yr album yma, yn un dwys iawn, yn lleddf iawn ac un buddigol ieithus yn y diwedd, ond lot fawr o dor calon yn glwm ag e. Ond dyna i chi alaw hyfryd. Nawr, dyma Ceris Matthews, a ni'n mynd i wasgu'r botwm. O na, mae'r botwm y trawf yna. OK, dwi'n mynd i wasgu'r botwm a just stopio pan fyddai'n... Mae arglwydd dyma fi yn rhif naw, fyswn i'n hoffi clywed honna ar rhyw pla, ond na allai just wasgu'r botwm a nifer o weithiau gweld lle ydy ni a wedyn gwasgu play, OK? So pa i ni hon? Dwi wedi clywed siad yn ei wrth brynu hon, ond dim byd arall. Dyma rhif deg, If You're Looking for Love. Bye.
o'i album cynta hi, Cock a Hoop, dyna Ceris Matthews. Mae'n debyg i Ceris. Ceris, os wyt ti'n gwylio, allai gadarnhau hwn yn y sylwadau o dan y fideo. Mae'n debyg iddi glywed Siencyn Trempin yn canu yr olwyn fawr ar y teledu a meddwl, ww, mae hwnna'n swnio'n wahanol am gân Gymraeg. So na'i gymryd hwnna. Diolch, Ceris. A wrth gwrs, os ydych chi eisiau gwylio fideo da, ewch ar sianel yn Pop Underrated i weld gwerthusiad yr perchenog y sianel na. Dyma Genesis, B-side, o'r enw Hearts on Fire. Geiff ei dynnu lawr, siwr o fod. Bye.
Well, dwi'n cael fy syni ar yr ochr orau heddiw, oherwydd dyna tro cyntaf fi wir fwynhau hwnna. Oedd hwnna yn wych. Dwi'n caru'r egni sydd gan y gan yna nawr. Felly, dim eisiau sôn mwy am y gan. Sa'n gallu siarad heblaw am y sŵn yn y canol. Oedd y swnio i fi fel bod y nodwydd yn mynd mewn i'r fainil. Dyna sut o'n i'n disgrifio'r sŵn y darn offerynol oedd yn y canol. Pan eisi fel na. Oedd e'n swnio'n amrwd iawn. Trafferth Tony yw bod e'n trio creu synnau anghydffurfiol a mae'n swnio fel bod plentyn yn gwasgu botwm ar y Casio ar y degau. Ond o'n i'n hoffi llais reggae, Phil, er bod e'n drwynol ac yn stryglan, o'n i'n hoffi e. Dwi'n meddwl oedd lot yn digwydd yn y gân. A dwi'n... Fy hoff band yw Genesis, wrth gwrs. Dwi'n si glywed nhw pan o'n i naw canu... I Know What I Like. Falle 8, falle 7. A o'n i'n hoffi nhw, heb wybod pwy oedden nhw. Oedd hwnna ar record aml gyfrannol gyda nhw Music Explosion, gyda Barry White, a Minnie Riperton. Loving you! Is easy cause you're beautiful. Every day of my life is to love you. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Doobie doobie. A dyna sydd falle mae recordiau aml gyfrannol a senglau saith modfedd fy chwaer a'r recordiau 75 RPM fy Uncle Fred nath wneud i fi gwmpa mewn cariad gyda cherddoriaeth. Ynglyn â A-side hwn, Jesus He Knows Me, roeddwn ni yn credu'r un peth a Phil, ond nes i ddim erioed recordio, do actually, nes i recordio can. Boes bach. Yn dilorni y prygythwyr efengylaidd yn oedd yn gofyn am arian. A dyna oedd fy ymateb ar y pryd, i daro nodyn difrifol di ffiant fy nyn, dyna oedd fy ymateb ar y pryd. Rhag i cwylydd nhw. Dwi ddim eisiau dim byd i wneud â Duw sydd yn gofyn am arian. Trwy gyfrwng ffug proffwydi, fel mae'r Beibl yn ei galw nhw nawr. A mae'r byd yn llawn o ffug proffwydi o hyd. Os na gwyn o falus, allai gael fy nghyhyddo fod yn ffug broffwyd, neu yn arddel ffydd sydd yn ffug. Gobeithio ddim. Ond mae angen chwilio am y gwirionedd o hyd a cheisio cyfiawnder mewn ysbryd a gwirionedd. Heb yr ysbryd glân, does dim modd gwneud dim. So, da ni'n anghofio hwnna. Dwi'n anghofio hwnna bob dydd o fy mywyd. Rwy'n arall sydd wedi bod yn chwilio am ystyr bywyd yw Nick Cave. Medden nhw, dwi ddim wedi gwrando ar ddigon o Nick Cave, felly dyma ein cyfle, ein cyfle. Mae gen i ddau album Nick Cave. Dyma un No More Shall We Part, a mae yna un arall yn yr un album, yn yr un casgliad. Nick Cave, sef Dwy Gan Ychwanegol. Beth am wrando ar y Dwy Gan Ychwanegol sydd ar y ddisg ychwanegol i efelychu be wnaethon ni gyda Turin Breaks hefyd. So dyma'r gân o'r enw Grief Came Riding and Bless His Ever Loving Heart. Pa un i chi eisiau clywed? Grief or Bless? Wel, na i just gwasgu'r botwm. Gen i weld sut na i'n dywasgu'r sawl gwaith. A dyma fi yn dewis Grief. Thank you.
Sitting on the bank with my mouth open, and I felt it entering. I began thinking about our wedding day and how love was a vow. I was thinking about the chamber door. Thinking about our ancient friends and of kissing them goodbye, and then the wind blew under Battersea Bridge and a tear broke from my eye. I started thinking about London. Nothing good ever came from this town. And if the Thames weren't so filthy, I would jump in the river and drown. Don't be afraid, come on down. I'm just sitting here and thinking aloud. Grief came riding on the wind up the river where the bridges crouch, blowing people back and forth from the marital bed to the psychiatric couch, blowing people far apart, so they collide, blowing some poor bastard right out of the water, blowing another one over the side. Hear the ancient iron bridge and listen to it groan with the weight of a thousand leaving our returning home. To their failures, to their boredoms, to their husbands and their wives, who are carving them up for dinner before the dyna, os dwi'n eisiau dweud llawer mwy am hynny, mae hwnna yn bwerus, yn beth
dyle pob un ddisgwyl gan Nick Cave, ynde? Mae rai fi ddweud, dwi'n methu ymroi yn emosiynol iddo fe, oherwydd, wel, dwi'n mwyn gwybod pam, mae well da fi Triffids, oherwydd mae na fwy o ddirgelwch ynglyn â Triffids, a mwy o alawon. Ond mae'n bert heb fod yn... O'n i'n hoffi'r linell ynglyn â'r psychiatric couch a'r marital bed, mae'n fi ddweud. Yeah, yn union be o'n i ddisgwyl... Na, doedd e ddim yn union be o'n i'n ddisgwyl gan Nick Cave, ond dwi hefyd yn gwybod bod na sylwedd a naws ddwys a rhywbeth fedrwyd i ymgolli ynddo fe. Ond y cwestiwn y sylfaenol yw hwn, ydw i eisiau ymgolli i gân sydd yn cofleidio galar? Petawn ni'n dod o Lundain, fydden ni wedi hoffi ddim fwy. A mae Lundain fel canodd newyddion yn debyg i Gaerdydd yn llyncu y neidiau. Dwi'n eisiau cael fy llyncu. So, chwarae teg, dwi'n hoffi e yn fawr iawn a dwi'n falch ges i'r CD dwbl ma. Neu, dwy gant i ar yr un CD arall, sef Grief a'r Llall. Ond, God is in the House, number 6. Oh my Lord, number 7. The Sorrowful Wife, we came along this road, day, gates to the garden, darker with the day. Dwi wedi clywed y dair can cyntaf ar y prif CD a oedd e'n swnio'n wych yn hir. Mae'n well da fi sain arbrofol y Triffids. Nawr oedd y Triffids gawson nhw i ysbrydoli gan Nick Cave yn y dyddiau cynnar, mae'n debyg. Pan oedd y Triffids yn gigio, nath y Triffids bacio Nick Cave cwbl o weithiau yn Australia, wrth gwrs. So os gwrandwch chi ar Bone Sandy Devotional, fe glywch chi, dwi'n meddwl, mae hon yw glywed mewn bar tywyll myglid, a mae Triffids i glywed dros gyfandir cyfan. Dyna'r gwahaniaeth. Mae'r genre hon yn hawdd i adnabod. Gyda Triffids, mae'n amhosibl gwybod beth sy'n digwydd nesa. Diolch am rando ar fy sylwadau. Dyma rhywun arall o Australia. Dyma Natalie Imbruglia. A mae Peredur Gwynedd yn canu ar hon. Yn canu gitar ar yr album yma, dwi'n meddwl. A i frawdau, Reinald. Reinald? Ie. Yeah. Na, hold on nawr. Peredur yw'r gitarydd a Reinald Ap Gwynedd oedd basydd Cerrig Melys. A sydd yn chwarae'r hwn. A'r tôn oedd yn y fideos a'r perfformiad y byw a'r meimio ar Top of the Pops trwy'r amser. Ie. Yeah. So diolch i Natalie am fod yn un o'r ffilmiau Johnny English. Mae yna ddigonedd o symboliaeth yn hynny. Ni wedi clywed hwnna, ond o, dwi'n mynd i chwarae rhywbeth random, dyna ni ddim wedi clywed o'r blaen. Pa rif? Feel so good mood. Dai. It's gonna feel very nice. Bring the bad news. You gotta pay a heavy price. I'm
but I can't follow through. I'd forget you, but you end up tapping on my back door. Somehow I lost myself in a tunnel long and black. Somewhere at the end I pretend there's a way of turning back, and I say, okay, dyna'r un cyntaf sy'n ar yw plas sydd ddim wedi cael ei chwarae'n gyflawn oherwydd, wel, na drienni. Do'n i ddim yn gweld hwnna'n ysbrydoledig. Dwi'n hoffi i llais i raddau. Mae'n swnio'n Awstraliaidd iawn. Do'n i ddim yn hoffi'r gitar. O, falle oherwydd bod fi'n mor ymwybodol ac yn disgwyl llawer. Ond, all right, na'i hoffi y tro nesau glywe, falle pan fydd yr album yn dod yn glasur. Ond os dwi'n bryn o amser, so mae'n rhaid fi edrych dros fy ysgwydd i weld pwy sy'n cyrraedd y tŷ. So dyma Robert Plant. Geif hwn i blocio hefyd, siwr o fod. Ond dyma B-side, Burning Down One Side, sef Midnight in Samosa. I'll have one samosa, please. Okay, dyna ddigon o hwnna. O'n i'n caru'r gan a pan ddeth y mas. Mae yna rhywbeth yn fy rhwystro i nawr rhag chwarae fe. Tebyg i Natalie. Dwi ddim yn gallu mynd heibio'r rhagfarn sydd gen i. Mae Robert Plant sy'n ei chanu hi. So, yn yr achos hon, mae rhagfarn yn ennill yn anffodus. Cos dwi'n meddwl bod y gan yn hyfryd. Dwi'n meddwl bod y perfformiad yn rhy rocaidd. Does dim digon o gynildeb yn digwydd. Petai, mae Phil Collins ar y drums, dwi'n meddwl, fyna hefyd. So mae yna rhywbeth i ddweud dros baled acoustic yn does. Dyma'r The Tears, The Tears yw boi... Anderson and Butler, nawr doedd gennau ddim clem am hwn, felly dyma ni, Here Come the Tears, enw'r gan hon yw Refugees. Like Bonnie and Clyde, we're free, don't say that.
Na ni, dych chi'n clywed y Manics fyna. Dych chi'n clywed... Dwi'm yn hoffi Swede, dyna un band, fedra i ddim gwrando arnyn nhw heb just meddwl beth mae pobl yn ei weld. Dwi'n gwybod beth maen nhw'n ei weld. Maen nhw'n gweld Brett Anderson. A maen nhw'n meddwl, oh, David Bowie. A fel pawb sy'n gweld David Bowie, unwaith dych chi wedi weld e, dych chi'n meddwl, oh, dyna ni, mae'n rhaid i fi hoffi e. Oherwydd mae e'n arloesol. A phopeth arall amdano fe. Ond... Dwi'n just ddim yn ystyried Brett Anderson. Pan ddath y mas, roedd Mrs Pritchard ar y pryd yn hoffi i Brett Anderson. Oedd pawb yn hoffi Brett Anderson. Ond nawr te, pwy yw'r Tears? McCalmont and Butler. So, Butler yw'r gitarydd. Oedd y Butler yma arfer chwarae mewn band? Pwy oedd gitarydd Swede? Dyna beth dwi eisiau gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Who was the guitarist for Swede? Butler? Bernard Butler? So, dwi'n mynd deall. Pam fod y Tears wedi cymryd lle Swede? Dwi'n mynd deall. O'n i'n hoffi'r gan na, ond i'n mynd eto, oherwydd yr... mae Mrs Priadre. Well, i fi stopio sy'n darlledu. So rhowch yr atebion yna i fi cyn gynted y ffosbl sgwlwch yna. Diolch am rando, gobeithio bod chi wedi mwynhau. Mae'n ddrwg gen i am fy rhagfarnau. Hwyl fawr.